Azul, azul, azul d lxir d rrbeḥ fell-awen. J'espère que vous allez bien. Nekkini ça va, lḥemdullah. Ncallah bxir akk i tellam. Nekkini très très bien. Sagi yuɣal-iyi-d le sourire. Ferḥeɣ. C'est un beau temps aujourd'hui à Paris. Du coup, atan teǧǧeǧeg akk ddunit, atan tfeǧǧeǧ lḥala. J'adore. Ouais. Même yella akka yiṭij, ula ad yennecraḥ, lxaṭer-ik ad yennecraḥ. Comme on dit, axaṭer chez nous, ma yella akken le temps-nni, un mauvais temps, yiwen lɣuṭ deg wul, wayeḍ yesbur. Je sais pas ce que vous dites ça, mais nekkni neqqar akkagi, lɣuṭ deg wul, wayeḍ yesbur. Mais ass-agi, c'est un beau temps. Voilà, aql-i leḥḥuɣ ɣer lxedma. Je suis très très contente. Ass-agi samedi, on est ouvert de 10h jusqu'à 20h. Voilà les filles, ad kent-id-iniɣ merḥba yes-kent, ɛeslama-nkent, 127 rue de Paris à Charenton-le-Pont. Ah, oh la vache, iṭij-agi cekit. Voilà. Ad kent-id-iniɣ ḥemmleɣ-ken aṭas aṭas. Ncallah ad d-terzem akk ar ɣur-neɣ s lferḥ d ameqqran. Voilà les filles. Ad kent-id-sekneɣ ciṭṭaḥ ass-agi cekit Paris. Oh, j'adore. Ass-agi d nekk i s-d-isewwen imekli i Sara. Balak ad teqqar kan, Rania, kemm ad tettcebbiḥeḍ, nekk ad m-ssewwayeɣ. Kemm ad tettɣenniḍ, nekk ad m-ssewwayeɣ. Ass-agi, voilà, d nekk i s-d-isewwen ass-agi. Voilà, ad wen-d-sekneɣ mbeɛd acu i s-d-ssewweɣ. Voilà, même nekk i d tumɛint, ha, tfettusin, attention. Xeddmeɣ axxam, rniɣ berra. Voilà, les amis. Eh ben, je vous embrasse. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Bisous.